Oke, ding sana keberatan. Hari ini ding sana kayak ada informasi lewat email datang jarnya video shot Anda dibisukan jar. Padahal sebenarnya video tuh kita rekam langsung pakai video shot langsung kemarin ding sana kayak. Entah kenapa dan kenapa kita kada tahu juga. Nah, jadi bingung tuh tadi tuh. Apa tuh, Bos? Itu 5.000 banyak lah saya. 5.000 15 buting dah. Jadi sama itu ding sana kai. Jadi kalau ding sana ulun beratan nang ahli suhu menyuhu, tolong diberitahu di kolom komentar lah. Ya kalau lah, sip dah, mantap. Tiba-tiba bos saya dihilangkan buahnya soundnya, suaranya padahal lagi naik kanunya view-nya. Kacau banar ya YouTube nah. Kada kawan nah. Video seadanya dong nah. Aduh, kemana kita mengadu ding sana? Kayak coba yang paham tolong di komen kemana mengadunya video shot nang suaranya dihilangkan. Padahal mantep bener itu. Halus ribuan. Asli lucu. Oke lah, terima kasih. Ini kita taruhkan aja videonya sampai 3 menit seperti biasa. Ini lagi galau. Dah, assalamualaikum. Yang halus ribuan.